Prezidente Repúblika sujere atu loke universidade ida iha fronteira. Hafoin partisipa primeira Konferénsia Internasionál Transfronteiriça Timor-Leste, ne'ebé foka liu kona-ba Timor Ciência Sem Fronteiras, iha salaun UNTL Hera, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, presiza harii universidade ida iha fronteira Timor-Leste ho NTT. Nune'e Horta husu ba UNTL no universidade husi NTT ne'ebé mak partisipa iha konferénsia ne'e atu aprezenta projetu formál ba governu Timor-Leste no Indonézia, hodi bele tau orsamentu atu halo konstrusaun ba universidade ne'e. Enkontru iha ne'e, entre UNTL ho Universidade NTT, i inisiativa ke di'ak tebes, i ha'u-nia mensajen maka hanesan uluk kedas, ha'u-nia diskursu inaugurál iha 2022, ha'u hatete kedas. Tenke buka hametin kooperasaun ho Indonézia, em particular ho NTT, provínsia Indonézia ne'ebé ita sadere ba malu, fronteira malu. Entaun, sei husu ba UNTL ho Universidade Indonézia, mak hamutuk aprezenta be projetu formál ida ba governu rua ne'e. I Timor tau osan hira, Indonézia tau osan hira, para halo universidade ida iha fronteira, ho kampus ne'e, ita-nia rai, i tama sira-nia rai mós. Iha klaran loos kampus. Ba buat ne'ebé tékniku de'it, siénsia e teknolojia. I mas orsamentu boot, orsamentu di'ak. Ne'e, Timor-Leste NTT bele sai atrasaun internasionál. Bele, ou pelumenus iha Southeast Asia. I Indonézia, país ida importante tebes. I ho Indonézia, governu sentrál nia apoiu maka'as, ita-nia governu nia apoiu maka'as, mobiliza tan finansiadór ruma husi liur, ita bele halo buat ida boot, modernu. Primeira Konferénsia Internasionál Transfronteiriça Timor-Leste, ne'ebé foka liu kona-ba Timor Ciência Sem Fronteiras, ne'ebé partisipa husi estudante UNTL no estudante husi universidade balun iha NTT ne'e, sei hala'o durante loron rua, hahú husi kuarta no termina iha kinta ne'e. Oradór ba primeira Konferénsia Internasionál Transfronteiriça Timor-Leste ne'e mai husi líder nasionál sira hanesan Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no líder sira seluk tan. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.